Ob nyuag plab ua rau koj tus kheej noj nyuaj nyuaj, ua rau koj tus kheej tsis paub nrhiav txoj hau kev tawm li lawm. Mloog daim video no ib hais 2 nas this muaj txoj hau kev tawm rau koj. Nyob zoo yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Yog hnub no los yog tam sim no koj tus kheej muaj mob nyob rau koj lub nrog cev xws li mob ncauj plab kab phob, ua rau koj tus kheej kam noj kev haus los nyuaj, ua rau noj me me aiv xwb hnov tias cev ceev hauv siab, los yog noj me aiv xwb hnov tias mob kub lug mob ntsim txhe hauv tuaj, ua rau koj tus kheej no noj tsis tau, noj tsis tau tej khoom ntsim los yog haus tsis tau dej cawv li, ua rau koj tus kheej no nyob nyuaj nyuaj. Tab sis tag li ntawd tseem ua rau koj mus sim txav dej los yog koj mus hoob nab ntau nyuaj nyuaj thiab, thiab tseem ua rau koj tus kheej no hnov mob kub lug ntawm hauv siab no mus tsis mus noj qaum tej ua rau mob leej xwb ua rau mob los saum koj xeeb tus xaj rau koj mob taub hau tuaj, thiab ua rau koj tus kheej no yuag yuag los yog ua rau koj tus kheej no daj ntseg. Yog hnub no koj xav tawm tau ntawm txoj kev mob kev nkeeg los ntawm uas kab phob las xaib no xauj sib deb yom, xam maj sau ntaub sau ntawv los yog xam maj tuaj kuaj tau nyob nraum peb lub tsev tshuaj nyob nraum koj pom nraum noj qaum no yom. Ntawm no yog peb lub tsev tshuaj uas kuaj mob rau txhua leej txhua tus. Koj xav paub kom meej tseeb nyob tag nrho hauv koj nruab no ces los yog hauv koj lub mob kab phob nyob rau hauv ces nws muaj pes tsawg yam los yog nws qhaj rau yam twg uas koj thiaj mob ncauj plab, koj xam maj tuaj kuaj tau yam uas tsis poob nyiaj rau koj tus kheej li.